Ивгъуыд азы декабры нӕ бӕстӕйы хъӕууон хӕдзарады ӕмӕ промышленносты министрадтӕ бадзырдтӕ бафыстой егъау базарадон центртӕ ӕмӕ хойрӕгтӕ уадзыны куыстуӕттимӕ. Сӕйраг нысан – фӕцӕрынӕн фыццаджыдӕр цы хойрӕгтӕ хъӕуы, уыдон ӕргътӕ фӕкъаддӕр кӕнын. Хыгъдмӕ бахастой зети ӕмӕ сӕкӕр. Базарадон центртӕй бадзырд чи бафыста, уыдон хъуамӕ зетийы литр уӕй кӕной 110 сомӕй, сӕкӕры кило та 46 сомӕй. Республикӕйы базарадон центрты разамонджытӕм арвыстой фыстӕджытӕ, цӕмӕй бадзырд бафыссой. Уый тыххӕй сӕрмагонд хъусынгӕнинаг фӕзынд республикӕйы экономикон райрӕзты министрады официалон сайты ӕмӕ дзыллон информацион фӕрӕзты. Чысыл дуканитимӕ ацы фарстайыл бакусдзысты бынӕттон хиуынаффӕйады разамонджытӕ. Ныридӕгӕн Цӕгат Ирыстоны бадзырд бафыстой стай организацийы. В связи с тем, что многие производители подняли цены, возникают определенные трудности у наших сетевых магазинов. На сегодняшний день министерством разрабатываются, выходим на контакт с заводами-производителями. И в ближайшем будущем, я думаю, нам удастся достичь каких-то соглашений по минимальным отпускным ценам. Эти списки заводов-производителей Российской Федерации будут доведены до всех торговых точек.